Dzień dobry, witam serdecznie. Troszkę się zimno na twarzy zrobiło. Szanowni Państwo, mamy dzisiaj, doszły mnie takie słuchy, zamazane, doszły mnie takie słuchy, że brakuje filmów tych takich z szykowania do zdjęć ze starych wzorów, bardzo starych wzorów i potwornie starych wzorów. Okazuje się, że część z Państwa lubi takie podglądactwo, więc Państwo pozwolą, że dzisiaj również zaprezentuję z serii może zimowe ptaki. Jedziemy. Dobrze jest na tym? Czy tak sobie? Dobra. To ten napis zdejmujemy. Tutaj jest napis serwetki cuda nie widy. I kładziemy, o proszę bardzo. Tak lepiej? Ptaszki. I ptaszki. Proszę bardzo, tutaj jest bardzo stary wzór ambientowy, dosyć dawno temu był. Wypuścili go chyba tylko na jeden sezon, z tego co pamiętam. Tu piękna, bardzo mi się podoba ta serwetka, też krótko czasu była. Taki kompletny miszmasz, bardziej do badania wzroku i wyłapywania szczegółów. Co to są? To są papugi, ale też oczywiście w kolorach takich do badania wzroku. O, idzie klient. No, klientka obsłużona, lecimy dalej. Kolejne tropikalne ptaki, proszę bardzo. O, tutaj widać wyraźnie w pięknych, eleganckich wzorach. No i tutaj mamy nietypową serwetkę. Czasem się mnie pytają właśnie o kruki czy wrony. Tutaj jest prawdopodobnie wiersz o kruku. Krumi krunkar utti, kalar a nafna sin. Ekfan hovn af kruti, chryk od gernunskin. No i tak dalej, i tak dalej. Bardzo dobry wiersz, bardzo naprawdę. Taki życiowy, bym powiedział, życiowy wiersz. Tutaj mamy zestaw czarnych ptaszków. Zielony, czerwony, niebieski, fioletowy. No, ta serwetka piękna, piękna. O, ta już pokazuję i objaśniam. Proszę uprzejmie. Cudowna, egipski ptak faraona. Dobra, to nie. O, tu fajne. To fajne. Znaczy ładne. To ładne. Zestaw też ptaszków w sepi podany. Tutaj też zestaw. O, to wszystko serwetki po całości. Też egzotyczne. To jest, co to jest? To jest Caspari. No to nie dziwota, że takie są. Tutaj kolejny wynalazek. To miałem pokazać tylko jedno, ale okazuje się, że to są 4 różne, fajne takie rycinowe. Tutaj delikatne Japończyki. Tutaj jaskółka nad brzegiem. Nie wiewiórka, tylko ta gołąbek na gałązce. Tutaj piękne też japońskie w wersji różowej, fioletowej. Tu pstrokate bażanty, ale pstrokacizna, proszę Państwa, po prostu aż oczy bolą. Tu mamy zimowy zestaw prezentowy pingwiny. Tutaj dalej kolejne egzotyki, takie mocno zdekorowane nadużynki w wersji czerwonej, czyli bordowej i niebieskiej. Tutaj kolejny wynalazek. O, te bardzo fajne, bardzo delikatne. Ten tutaj bambusowy, bardzo delikatny. Rudzik w anturażu zimowym. To wygląda jak jakieś
czereśnie na tym, a nie ptaki. No w ogóle jakiś naprawdę wymysł, proszę zobaczyć. W ogóle nie przypomina ptaków, no ale umówmy się, że to są ptaki. Folki. Ptaszki na drutach wysokiego napięcia. Tutaj zestaw w trzcinach, szuwarach i koprach. Tutaj kolejny wymysł. Papugi i rozłączki. Właściwie to trio, to nie wiem jak to nazwać. Chyba nie rozłączki. Rajski ptak w pięknym artorażu. O, biały. No niebieski to widzę po raz pierwszy, powiem szczerze. Ale też fajny. Gra. Kolejne egzotyki. I tu jeszcze w wersji czarnej i błękitnej. Szanowni Państwo, no, z wielką czułością i radością pokazałem te rozkładanie tych serwetek do kolejnych zdjęć z pojedynek z tak zwanych ostatnich sztuk. Jak Państwo widzą, prawie zawsze jest to ostatnia sztuka, tak też są podpisane na stronie dla wygody. I cóż, jeśli chcecie następne filmy z rozkładania, dajcie znak pod filmem, skomentujcie, dajcie lajka, dajcie subskrypcję. No i co? Czekam na Wasze zamówienia. Zostańcie zdrowi. Do zobaczenia.